Vamos a necesitar tijeras, plumón o lápiz, hojas de cualquier color, pegamento si tú lo deseas, y tu computadora. Claro está, el estuche del celular también. Internet, elegimos la imagen que más nos guste o el fondo que más nos guste. Lo elegimos, lo guardamos, entramos a Word en nuestro computador y elegimos el que más nos haya gustado. En este caso yo voy a escoger este porque me gustó y lo voy a personalizar. Voy a escogerle una carita y voy a añadir el texto. No sé, voy a escribirle Cristo te ama o sonríe. Cristo te ama. Lo bueno de esto es que yo puedo personalizarlo, colocar el versículo que yo quiera, no sé, algún proverbio. El hecho de llevar la palabra de una manera diferente. Bueno, voy a coger este color que me gustó mucho. ¿Sabe qué error cometí al no tomar las medidas exactas de mi celular? Pero bueno, podemos insertarle estos corazones. Podemos insertarle el corazón del color que nosotros deseemos. Bueno, después voy a colocar uno más grande. No sé, me gusta cómo se ve. Bueno, así cada quien a jugársela con su imaginación, con su creatividad. Luego de escribir esto, bueno, ya lo podemos guardar. Aquí está listo. Vamos y lo guardamos. También quiero mostrarle la otra manera en la cual también se puede hacer mucho más fácil. Vamos a quitar todo esto de aquí. Vamos a quitarlo. Bueno, vamos a salir una nueva para hacer una nueva. Bien, elegimos alguna que nos guste. Por ejemplo, esta. Y la ampliamos. Podemos escoger varias. Ampliamos. Y bueno, guardamos. Luego imprimimos. Celular. Usamos cualquier figurita o calcomanía que tengamos a la mano. Elegimos cuál nos gustó más, cuál vamos a elegir. En mi caso voy a coger esta, me gustó mucho. Vamos a medir el contorno de nuestro estuche con el lápiz o con algún marcador de punta delgada. Luego también procedemos a medir lo que es la cámara del celular, a colocarla, pues a remarcarla. Vamos a recortar. Pues yo de hecho no recorto muy bien, pero todo sea para la gloria y la honra de nuestro Señor Jesucristo, que lo dio todo por nosotros. Y hay que predicar el evangelio, ¿cierto? De una u otra manera. Hay que jugársela para cumplir nuestra misión. Bueno, recortamos también lo que es de la cámara con el cúter. Luego procedimos a medir para ver qué tal nos quedó y hacer arreglos. Pegamos figuritas, estampitas, lo que tengamos más cerca. Medimos para ver cómo nos queda. A mí me quedó un poquito mal cortado como les dije anteriormente, pero bueno. Mira, aquí tengo varias opciones, pues la puedes hacer de un material más resistente, como a ti te guste. Esa la hice hace tiempo, me gusta mucho, alitas de pollo. Pero tú las puedes hacer como a ti te guste.